Bo, okay. Mugira mukora iki? Iciza ni uko. We karamferi. Nkuko byagenze. Iryo tabi mwaba munwa mwebwe nama ndababwira. None ivyo navyo ni ibiki? Hano gushanyura ico gipeti nayo. Ah ah, murapfunguza iganja. Icara ngaho uteka neza kwanze. Newe ntubana n'abashitsi. Sawa. Nyorera amaso hiye. Reka turabiraba. Kandi abapeti b'iki gihe ntimubaha. Erega ko karahabutse ntuzi ko bagatwaye inda mu ntambara. Mbara amasasa ariko aravuga. Koreka guhabuka gute. Biraboneka. Ingorane nuko ari n'umuhererezi. Ingorane nuko ari umuhererezi. Ndiko birashika. Karamferi. Nabumvirije guhera kera mwebwe. Bugira indero buvuga bukebwe. Apana, apana. Ivyo bavuze ntavyumva. Mwebwe mwihereranya hariya. Ndababwira muri babiri munkumira ngo ndagahereretse. Nyimba bantwaye inda amasasa ariko aravuga. Tuzobiraba. Uyu munsi abashinga ntahe baje. Reka tuvyumvirize. Mushinga nahe uduge kwijambo. Twumvirize ukuntu bimeze. Ego. Mwese sinababwiye mwebwe. Muhagurisha mwebwe sinabahakaniye mwebwe. Hera bamwafashe ibarabara. Twari cyo tubwira. Aba muraduha. Sawa mtwara. Amahoro. Meze neza. Ego. Cyo twari tutihindutse murakantu twagomba udufasha sinzi ico udufasha. Tuje kwitura kugira ngo turabe ko ari ico udufasha. Ibintu bigerekeye iki? Aho n'ahantu twagura ryari hamwe kw'ibarabara yanzu. Bari baduteye ibarabara twasenze za metero. Yanzu hari. Mbo. Murahatswe musanze ngiye hari nako ndaja muri ville. Mbo mbeba. Tacu tugende. Abantu bo baravuga. Hatari mugende. Hatari bro. Urabona nyine twaraguze dushituwe nuko ari kwibarabara. Twigeze twibuka n'ibintu byo gupima zya metero zitandatu. Mbere twanashitereka tudodo ko ariyo bari. Hano huguruye irabara indani reka turaha. Nyine bari batikutse. Ese ibintu nk'ibi worinda kubateguza ubona abantu batubwira ibintu nk'ibi yinye. Bangirana. Boss. Sawa. Karibu. Amahoro. Mugenzwa n'amahoro. Tugenzwa n'amahoro kabisa abakuru bawe niyo baje. Yo niho baje. Ego. None mubarondera amahoro rero? Cyane. Amahoro kabisa. Karibu. Nisange. Bari he? Igitondo. Igitondo gashahu. Nyamara muri benshi. Twama tugenda. Kiranze matu baba. Zisigaye zirenze. Zisigaye zirenze. Ntubona n'ikibate canje ko nakoze ndakwereka. Nahora ndakubarira. Sawa kaze karibu mu muryango. Mubona gute? Ari fresh kabisa. Ndara ndarota ijoro ryose nkakubwira abana nabuze kabisa, alikuwa anakosa amani. Huyu ni mdogo wangu. Ega bimwe nakubwira naguma ndabimubwira ntavyo yumva. Muhira ndamubone menye ntuzeye wanje ninamubona. Murabizi mbe babitwa bashemeje hariya canke bande. Sawa uko mwita kose nkavuga ati uga sinze mvuge nabi ndamubonye. Ega nanje sinenda kuza. Oya nivyo ntwari kumenya ariko shabo tuzaye bwabonana. Je misanzwe. Jewe sinzi ko twogira kukidondorana no tuzi. Nta kibazo. Nitwa bande. Nitwa Neema. Neema. Izina ry'abahindikazi. Neema. Nitwa Manirambona Niferie. Ariko izina ushatse unyita ni Swaga Melody. Akazina keza. Kweli mwese. Karibu rero. Mwese. Ne vipi baba tipe wa mutipe ntaraduhereza ya mahera yacu none ahubwo tuzi kumura. noti yangura jewe. Nawe sinakubwiye ko irya noti ikenewe. Yo kubomora amabarabara kajya gakora sera kose kazohava kaja hasi tutayamusavye hakiri kare, urumva ni Aca yahindura. Ewe None iyo deni wowe ubibona gute none bwazo? Yuko ndabibona ahubwo nuko mbe ya nimero uracyayifise yiyo? Irya nimero yiwe ndayifise. Ngo sinayikuwa imwe wandika muri ka gakaratasi. None akaga telefone kajanye n'amazi we ntavyo wibuka ba? Reka kuyinyiba ubuje nta telefone mfise. None dupange umupango wo kuja kumuraba ryari? Girira shopping nawe. Amazi ukabitagatisha. Mapema mitagato ya Jona jinzoronkeraho ndabizi ko na kisazogenda ukanyine. Mitagato ya hatari mnakionaje? Kako sawa. Kindi nyororo. Kako sawa. Peti yangu uramfuse. Yego frame. Waguma uvuga ati wewe Gusa ni sawa jewe frame. ndakaze. Oya ni sawa. Yego. Reka bariyo bicaye abonye. Sawa. Karibu karibu karibu. Asante. Amakuru y'isi kandi ntizofana. Bosi bosi. Ndabona karibu karibu. Karibu karibu bosi. Ntuzopfa wewe. Nivyo? Twariko turakuvuga ndabona uzananye na mabuja nawe uratagaratishije we. Nameze neza. Karibu karibu. Bitwi. Karibu mawe. Meze neza. Cyane. Ndabona kabisa. Karibu karibu. Amakuru y'iminsi gute none? Karibu karibu. Reka abashitsi beza biteka. Yego. Merci. Mwicara. Iminsi myinshi. Ameze neza none. Yego turashima. Ebana turashima kweri. Sinzi namwe ko bimeze neza. Turameze neza. Nahise mbwira shehe twe turatemberana gatonya tubarabe umuntu yuko twerukagurana na kajya kagambi twa twabaguriye. Sawa. Twe turashima kweri. Ndabona kabisa ntacyo mubaye. Sawa none. Teko ni sawa. Twe turashima kweri. Twe turashima kweri, turashima Imana yaturamuye turi bazima. Hama namwe bimeze gute none? Twe ni sawa kabisa, turashima Uwiteka. Aho ni sawa. Ndabona ibintu bimeze neza frame. Twakwihagiye. Amahoro. Ndabona wewe arikari umumenga sinzi. Mutware. Kweri. Uje ndamwiyemerera kweri arumva umunyagihugu aramwumva. Akabazo ni Je ndashima Imana. Ndaneze kwa ndababonye. Bankuye muhira. Ngomba hari ikintu cyabakiye batatomokiwe neza mbo. Yego. Niyo mpamvu nshitse ngaha. Isanzwe mutware icatumye nzinduka kukurondeza. Urabona ka kantu twagura ryari nawe warayibonye nawe waruri. Twaraguze ariko zirya metero ntitwigeze dupima nawe urabona hangana n'imetero ndwi. None mu metero indwi bamaze kurako imetero zitandatu ko tubona bamaze kudutera kuri iri barabara. Bona bihava bigenda gute? Ikigikuru twariko turarondeza babura badusubize utwacu. Amaze kurondeza ahandi. None nawe ibi bintu biragoye. Rero nk'ivyo uriko uravuga ni ikikwanza. Sinanavyumva rero. Nko kuzana inoti isigaye, uri kuzana amatangazo. Uyu arabizi, twaraguze. Nivyo. Ntaco ubeshe. Twe dushaka inoti, ahubwo je nari nzi ko uzanye inoti. Nivyo ubinduza bras. Uti kwanza asubiremo numva. Rega Jesse ndakumvise neza. Uti ngwiki rero nyakubahwa. Ari uriko uravuga yuko atavyuzi n'ivyabaye vyose. Ivyabaye vy'ibiki? Ubu unye ahantu hangana n'imetero 7 bagomba kureka imetero 6 twajyanye wocuvuga yuko noba naguze iki. Waguze iki? None ntitwaguhaye parasere, twaguhaye parasere ikwiye. Yamara kugurisha ugeze mugurisha na ntari wanyu mukaza kugurisha mwibarabara kweri nta soni. Wewe igihe wahagura nta maso wewe wari ufise, kwivyo utavyiyumviye wewe nta bwenge wari ufise. Rekana nawe mubona ko bavangiye abantu, rekana nawe urabibona neza ko amafaranga badashobora kuyatugarurira. Sheri ndasi yo majambo mbwira ubu urabona yuko nokwemera guhomba ry'amahera nkajya yose nguti ngo erega mubabona nawe ukuntu bariko barakwishura nabo nibazi ibyo bavuga. Mama nazanye umushinga ntaje je ndazi yuko aruducira. Je nabakurikiranye mwese mbona mwese mufise umwikomo, abafise umwikomo abandi bavuga ati twaragurishije, ariko tugiye kwisunga imetero hari ahantu ha leta hagiye. Ubwo nibwo buryo abantu benshi bariko barakoresha mwino minsi bagurisha ahantu hatari wabo, sivyo? Koko bumvishije ingaruka bizojyamunza kwako bibye bariko barahagurisha bahikurako kugira ngo ntibahombe. Mbo kubw'ibyo naje nk'umutware, naje kugira ngo have injyane hagati yaba na mwebwe, sivyo? Nukuvuga zijya metero bakuyeko murasubiza amafaranga yazo. Uranyumva neza? Murasubiza amafaranga yazo, Urumva? Mutegezo gusubiza amafaranga yazijya metero bamutwaye, kuko mwebwe mwabigurije mubizi tinakahombe ntashobora guhomba, shiza kuyasubiza hanyuma nawe asigarane ajya amafaranga mutwara ajya amafaranga yahajya ahantu hasigaye, sibyo? Atari uko muraza kugira ingorane. Mutware ndafise akabazo ngaho nyene. Wewe ivyo bintu uriko uravuga wewe wenyene, wewe igihe tuhagurisha niwe warondeye umukiriya uramutuzanira, niwe witambukiye intambuko, urumva uko zingana zose niwe wasinye. None nawe ivyo uriko uravuga ni biki? Nkawe uri kuvuga ibiki kandi nawe urabizi. None nk'icyifuzo ashaka ngo uyu nawe uyu mushinga ntahe akeneye aze tumusubize amahera tugire gute? Cyangwa tuzane amwe yari yadusigaraniye. Ico cyonyene nico nari mfise. Uzi impamvu mvuze uko amafaranga igituma yosubizwa? Urabizi ko jewe ingene amafaranga mwavuganye ntayonzi bijya parasere, sibyo? Jewe nasinye nzi yuko rijya barabara mwarikuyemo ahantu hazoca murahakuyemo, ariko sinamenye ko nzijya metero mwazigurisha nze zose bakaba amafaranga hose. None yaguze ibarabara ni leta, mu gihe atari leta atari kugura ibarabara ategerezwa kugura nk'uko mwamubwiye, nanjye nkategerezwa gusinya nk'uko mwabisabye, sibyo? Nce narasinye nta mafaranga nakiriye mu ntoki, nta byo kuvuga ngo gutambuka. None je mwavuze ati ahantu turahasigaje kubera ibarabara, ce mwarambwiye ati ahantu turahagurishije hose ibarabara zimwe, je mwarabimbwiye. Wewe wasinye ivyo utazi. Mu gihe ndi umutware je nasinya ku bwa parasere, sinasinya ahantu h'ibarabara, sivyo? Ni nayo mpamvu je nasinye amafaranga mwarayahaye yanciye mu ntoki. None ubu nyene kuri umutware ushaka dukora iki? Abo ni banije imbere none ntibaza. Bo okay, mugira mukora iki? Iciza nuko we karanferi nkuko byagenze amafaranga mwebwe mama ndababwira none ivyo navyo nibiki hano gushanyura ico gipeti nayo. Murapfunguza iganja icara ngaho utekereza kwanze newe nubaha n'abashitsi. Sawa nyorera amaso yiye reka turabiraba kandi abapeti b'igigeni mubaha. Erega ko karahabutse ntuzi ko bagatwaye inda mu ntambara bara amasasa ariko aravuga koreka guhabuka gute biraboneka. Ingorane nuko ari n'umuhererezi, ingorane nuko ari umuhererezi ndiko birashika. Karanferi nabumvirije guhera kera mwebwe bugira indero buvuga bukebuke. Apana ivyo bavuze ntavyumva, mwebwe mwihereranya hariya ndababwira muri babiri munkumira ngo ndagahereretse. Nyuma bantwaye inda amasasa ariko aravuga tuzobiraba. Uyu munsi abashinga ntahe baje, reka tuvyumvirize. Mushinga nahe uduge kwijambo twumvirize ukuntu bimeze. Ego mwe sinababwiye mwebwe muhagurisha, mwebwe sinabahakaniye mwebwe. Heraba mwafashe ibarabara irya leta, rega zirya metero zirenga harya umenye ko ari kwa leta, kandi mutegerezwa guhasubiza harya amahera mwariye mugenda kwimeza neza kuyazana. Ntacyo kiriko kiradambwa nawe, ahubwo we zana amafaranga yasigaye uyazane uyaduhe tuyajyane, nta bindi. Zana amafaranga ninje gutora amafaranga yanje nabahaye. Aya. None ntiwatuguriye, ntiwemera ko twaguze? Ntagura mwibarabara. Ivyo ntibiguhabure no kuguhabura. Ati gute? Inkaratasi impapuro turazifise, zirasinye. Birasinye ko twaguze parasera. None hariho ibindi. Ni giki kiriko kiraguhabura? Ahubwo je ntavyo. Ahubwo nazanye nayasigaye apana ivyo kwigirisha ngo nini na nini. Ariko naho murakara ku makosa kwe. Kora aho kuva mwatanguriye mushwanira, ngaye nabyumvise ngo muri mu makosa. Twe nta makosa turimo. Amakosa ntayo turimo. Reka twe twaragurishije. Twe twaragurishije n'inkaratasi ziriyo, twarandikira abashinga naye bariho n'uyu nyene ariko ayivugisha ngo niwe yatambuka intambuko. Rega mwagurishije mw'ibarabara. Tambuka bizi kari mw'ibarabara. Umva. Nije natambutse jewe. Wewe siwe wahatambutse. Jewe. None si uri umushinga ntahe. None wewe mukwagura siwe waje. Okay, nije ndamushinga ntahe ibyo ndabyumva. Sije nigeze ntambuka. None nkuko atamera dufise tuca tubigenza gute none ko mwe mushaka kuri? Murasubiza. Dushaka yasigaye. Murasubiza. Oya twe dushaka yasigaye. Ivyo bindi je siniko ndanavyumva. None tuca tuyakura he amafaranga? Reka nyamba amafaranga mara duha twayakoresheje imigambi. Niba bahende amahera ariho kandi nije nayajanye kuri konti. Muyazane habwa ubunyene sheke ubunyene muyizane. Musubize ko rya nibarabara rya leta. Zana. Zana amahera. Mutware je mfise ikibazo. Mutware ndafise akantu jewe akantu. Jewe urabona ingene bimeze kandi nanje ndiko ndabitahura gake gake. Ariko sinovuga ngo tumusubize amahera yose. Urumva basi jewe ingene vyifashe, urumva grafe ingene vyifashe nugusangira ubuhombe, yani nyimba ari zitandatu batwaye twebwe dusangira ubuhombe. Umviriza nugusangira ubuhombe. Umviriza na mutware nabitondeye ibarabara oya nugusangira ubuhombe na leta yo bapfunga nugusangira ubuhombe na leta yo bapfunga nagende yitware twe tuzoya gusangira ubuhombe kwa ko mwagurishije ibarabara mubizi. Natwe twari tuzi twebwe none twebwe turi leta none musubize ibarabara kuko ivyo vyitwa ni vyari bwabe swati murafungwa cyangwa musubize amahera. Ego murafungwa. Apana kugira ibintu birebire twaboroheye muca mugira ibintu birebire nibiki. Akuna wewe nyimba wemera ni wemere je ntabyo nemera. Uriko muragaza ni wemere. Uriko muragaza kandi je ndigire no kwigira mwe sigarana nyimba mwemeranira ugenda he ngenda he uramfata none mukuru umutware none basi ko tusangira ubuhombe basi icara kwanza icara discipline nkeye nta ndero mufise nta niyo kuziko mufise nta soni shaka kuguma muhagaze hejuru y'abantu icara hasi icara twumvire mutware basi kandi ibintu basi kwanza guhera kwino saa ni minota nukuzana amafaranga yaziga metero 7 zagiye umviriza basi nayo wawe mbega amafaranga ntaho dufise uravyumva ariko gusigaza umviriza kwanza oya manza mumvirize uyu ni petit frère kwanza je nanje urazi kumvisa ijambo kumujambo umviriza kwanza je nkorana n'inzego zose zo mu gihugu inyumba kubi ni leta yashizeho umviriza nyakubahwa uriko muragagaza shege amafaranga naho bati baramuhaye ngo amafaranga Karaferi cyane nagenda babwire kuri nduru muri rugo kuko papurazi iragiye dusigiye yuko ari ubumwe urukundo ubu rero dufise ubumwe kunge ubumwe jewe amahera ejo bazoze bayatore ibyo mwivugisha ngo ibiki ngo ntayo dufise bihave aho mugende wivuze uko kandi uri mutoyi w'iwacu turavyemeye mishinga ntayo. Namutware turakubaha. Niwumva ko muhayana babashe cuguraga. Ejo muzodutora amafaranga yawe. Okay, mugabo rero Ibyo byobakorako. Nimuzoyatora yose twari twamaze kuyonona mu gatoya. Yose. Oja. Kandi wa mugwe wewe kwikwegera wewe. Umviriza, twebwe turemeye kuyasubiza. None urumva mu mafaranga baduha Bazoza gutora ayo dufise naco. miliyoni 2. Bazoza None gutora ayo dufise. tuzovugana ayasigaye tuzoyabaronderera. Kubera si twe twabikoze, natwe navyo twari Nta kibazo tuzi. yasigaye turokwandikirana mu roho yaduha mu nyuma, nta kibazo. Kumvikana nivyo, kumvikana nivyo. Akajagari. Birakenewe. Yaracerewe. Uko binyoheye none. Dai Aho nyene. sasa. Sheri wangu ngo tubaherekeze, tubaherekeze. Ubonesha. Wewe urudedeka ibintu wewe. Oya none we Erega gusubiza inoti iragoye nawe urabizi. Oya aho biraryoheye, urukundo niko sawa. Warabonye imbwa itema igufa. Akajagari we ngaha we. Ubuzima tugaruje ibyacu. Sawa. Karibu tena, karibu tena. Iyo n'ubugororero rwose. Hari habuze ukuri. Hari habuze ukuri. Uyu madame wawe hari karumbe. Uyu ni umutwaro uramubona. Sana mbonye. Sasa. Mushika nta. Sawa waruciye bro. Eh. Wenda kwe uzokora neza. No, karibu tena urukundo. Urukundo yego sha. Karibu tena. Sawa. Okay.